De kappers en de rydskoallen, dy meie nije wike wer los. Mar it kabinet hat foar in hiel soad minsken dizze wike ek gjin ferrommingen ôfkundige. Wat fine de minsken dêrfan? Kinne se de maatregels allegear noch wat folhâlde? Wy fregen it se hjoed. Ik wit net oft it folle jout. Nee, op in gegeven momint is miskien ek tiid om it in bytsje te akseptearjen, fyn ik. Want hâlde je der wol altyd oan, oan alle regels? No, om earlik te wêzen net. Nee, tuerlik net. Nee, dat, it komt altyd sa krekt. En wa, ik bedoel, juster wie myn beppe jierdei. No, offisjeel mei je dêr dan net hinne natuerlik, mar dat ha we wol dien. Ja, je kinne net, je kinne net, hè, myn beppe is allinnich, dus ik kin je net allinnich sitte litte. Op har jierdei net, nee. Mar der moatte allemaal in bytsje rekken mei hâlde en dan miskien hoe't dat komt. Wy kinne niks foarspelle. Want je hâlde je wol oer it algemien oan de regels? Ja, probearje wol safolle mooglik te dwaan. Hè. Ik wurkje yn de bou, dus dan mei it ek wol. Je moatte wol in bytsje ôfstân hâlde. Ja. Ik wie der earst noch in bytsje lakonyk oer, mar no net mear. Ik sit ek yn de risikogroep, bin ik oer de 70. Al leauwe de measten dat net. Ik ben blij dat de middelbare scholen voor jongeren weer open gaan. Dat is heel fijn. En ik ben ook blij dat ik naar de kapper kan. Daar ben ik ook heel blij mee. U heeft al een afspraak gemaakt? Of? Ja, iedere keer als er dan weer een persconferentie was, schoof mijn afspraak op. Dus die stond vast, ja. Dus daar ben ik heel blij mee. Ja, we kunnen moeilijk zelf heen fietsen naar Den Haag, maar dat kan ik zo te zeggen. Nee, it is net oars. Nee. Hâldst dy der wol oan? Ja, gruttendeels wol, ja. Ja, mar ja, wa hâldt sich 100% helemaal oan? Want ik ken iedereen ken wol ien dy't sich der net helemaal oan hâldt, tink ik. Ik doch rêstich oan, ik folgje dy programma's wat op ien en ien ik en dit en dat. Ik hoor allegear wol wat by. Mar ik tink ek wol dat der in protte korrupsje is yn Hegerheen. Dat it net sa slim is dat se sizze. Mar it is der wol. Mar it is net sa slim wat se sizze.